Good evening, viewers. Aji apni khan ke ekta message dibo mon jai ase etu video la through para. Ajikali social media hoile bi, alag alag kisim khan channel khan te hoile bi, corruption opor te bishi video khan sabo pari ase. Aro ami khan la Sir Aloto Naga tai bi corruption la opor te kotha kurishe. Aro department te, alag alag department khan te, teaching department hoile bi alag alag department khan te corruption tu tate prevail hoikena ase, tate corruption tu flow kurina ase. To moi apni khan ke etu video la through para kobo mon thaka tu, Nagaland te bishi department ase, health department, aro infrastructure department, nohoile bi tax department, educational department, construction, ki ki alag alag department te etu corruption tu flow kurina ase. To etu public khan tu tahan nije etu corruption tu flow kuri thaka tu hoile tahan bishi problem face kuri ase. Aru tahan tu etu reason tu ki ase, main reason etu bi bhal para janibo napare. Kile bishi public khan tu cities te thaka khan tu olop educated ase, tahan tu jani ase. Hoile bi village te thaka khan, especially village te ama baba khan, bura khan thaka khan tu, tahan tu corruption tu ki ase etu bi najane. To ami khan la department te kam kura manu khan tu hosa la kam kurile, truthful kam kurile, ki ki department hoile bi corruption tu slow by slow aro dhire dhire corruption tu khotom hoi jabo. Etu corruption tu permanent cure ase koina etu bi eneka bi nohoi, permanent cure kuribo naparibo direct to. Etu slow slow treatment kuribo lagibo. Sob manu bi ajikali ekjon na ekjon to corrupt to ase ase. Etu social media te moi sai thaka tu, article sai thaka tu hoile, corruption tu kunba social media khan te corruption tu pura khotom kuri dibo ekbar pura, eneka kunba manu khan tu koi ase. Hoile bi etu tu moi bhabna tu misa bi ase. Kile mane corruption tu ekbar pura khotom nahobo. Corruption khotom kuribo karne unite kurina fight kuribo lagibo. Ami khan Voice Against Corruption, bishi manu Nagaland te corruption la against te kotha kuri thake. Sir Kaoto Chishi, Sir Max Naga, aro social activist khan bi alag alag ase. Moi sob la naam bi kobo napari ase etia tu. Sob manu bi etu voice la against te, etu corruption la opor te kotha kuri thake. Hoile bi corruption tu etu increase hua ase na decrease hua ase, etu bi check kuribo lage. Increase hua ase koile ki la measure para increase hua ase, aru decrease hua ase koile ki la reason para decrease hua ase, etu bi moikhan sai sabo lage. To aji la video to first part te moi etu kobole mon jai ase, corruption tu moikhan check kuribo lage, balance te ase na nai, etu moi janai dibole mon ase etu la video through para. Moi la video sai kena ase koile, thank you so much, aru God bless each and everyone.